Ó bóin, ibá tuñí ki kitab foródde? Ibá óilde pak kitab, zibár maze Isá Mesír babote leká asé dé Injil Córif ibá. Tuñí ki añáráre foriyóre fúnai faribá né? Faijjum. John chapter 1 verse 1 to 5. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. In him was life, and the life was the light of men. And the light shined in the darkness, and the darkness did not comprehend it. Añáráttu Ruáingga zubanor pak kitab asé, tóile añí híbattú foriyóre tuáñráre fúnai. Yuhánna 1 lombor rukú 1ttú lóti 5. Foóila cúrut kalam accíl, kalam Allar fúañti accíl, edde kalam nize Alla accíl. Foóila cúrut híba Allar fúañti accíl. Hár kessú híbaré di banaiyé, ar zedún banaiyé, híinor bútottu ekkáno híbaré sára nóbana. Híbattú zibon accíl, edde hé zibon accíl manúic ókkolór foór. Hé foór andáror zole montor, hé foóróre andáre ziti nofaré.